pendengar Ria 897 FM. Saya akan bacakan kiriman email. Ini adalah kiriman email dari seberang. Seberang mana? Seberang tambak, seberang laut. Biar saya rahsiakan. Tapi ini pengalaman di salah sebuah kampung yang diceritakan. Sedikit sinopsis lah. Sebab emailnya panjang sangat ni. Ada beberapa muka surat. Dan awal tadi saya dah menderas dan membaca dan memahami apakah mungkin isi kandung kisah yang bakal diketengahkan. Ini melibatkan sebuah rumah kampung. Rumah kampung ini adalah rumah yang didiami oleh seorang dukun yang dikenali di kampung itu. Dikenali mungkin ada penduduk-penduduk kampung, dalam luar kampung pun ada yang datang. Datang minta macam-macam lah, minta nak kaya lah, ada datang nak minta zuriat, datang minta ilmu pengasih, datang minta macam-macam cara lah. Tapi benda-benda yang salah lah. Jadi inilah kerja dukun ni, seorang makcik yang tinggal di salah sebuah kampung di seberang. Dan ada juga yang memang tak suka dengan dukun ini, sebab kerana dukun inilah, mengikut kisah ini kerana dukun inilah kampung mereka pada malam-malam tertentu akan menjadi kacau bilau dan menakutkan. Dan apa yang berlaku? Ini dia pengalaman yang ingin diceritakan. Datangnya daripada mana ni Nasriah berkongsi pengalaman. Nasriah berkongsi pengalaman. Datangnya email ini dari seberang. Dan pengalaman Nasriah, Abah Nasriah ni adalah seorang Pak Imam. Pak Imam kampung yang dimaksudkan. Saya tak nak sebut nama kampungnya, negeri mana. Tapi Nasriah ayahnya imam dalam kampung. Jadi mungkin kalau ada kematian, urusan jenazah akan dilakukanlah. Dijemput, selalunya akan dijemput ayah Nasriah ni. Dan kata Nasriah, ayahnya akan menghadirilah, menguruskan jenazah. Dan banyak perkara juga akan diuruskan. Beliau juga akan menjadi imam lah di surau kecil yang terdapat di kampung tersebut. Dan ayahnya juga telah pun menerima banyak teguran. Ada orang kata ayahnya berpakat dengan dukun. Sebab ramai orang komplain lah, datang buat aduan, kenapa tak halau dukun tu keluar dari kampung. Tapi bukan kerja yang mudah. Bukan kerja yang mudah. Macam mana dia terpaksa telan dan mengambil, terima sajalah segala kutukan. Kadang-kadang orang sampai memandang serong terhadap ayahnya. Sampaikan ada juga yang ingin memecah belahkan, yang mengatakan ayah Nasriah ni adalah pak turut kepada si dukun ni. Jadi sampailah satu hari ini, apabila mendapat berita dukun ni meninggal dunia dalam rumahnya. Si dukun ni tidak mempunyai sesiapa yang rapat dan dekat. Hanya mempunyai orang-orang yang ingin mengambil kesempatan tentang ilmu yang dimiliki, kata Nasriah. Bila dapat berita dukun meninggal dunia, katanya ayah Nasriah telah pun kunjungi rumah dukun dengan Nasriah. Mereka berdua anak beranaklah jalan ke rumah tersebut. Jadi bila sampai rumah tu, ayahnya beri salam sebelum masuk dan kemudian membaca sesuatu yang tak boleh saya beritahu anda. Dan apa yang berlaku pada pendengar Ria 897 FM? Apa yang diketengahkan sini, ingat semua kisah hanya satu hiburan, tidak ada sesiapa yang boleh mengesahkan kebenarannya. Apa yang berlaku apabila Nasriah dan ayahnya mengunjungi rumah dukun tersebut, dukun wanita, memang sah. Memang sah lah. Dukun tu dah mati, dah meninggal dalam rumah. Terlihat mayat si dukun terbaring di antara pintu dapur dengan pintu di ruang tamu. Tengah-tengah tu dukun tu baring. Tak tahu kenapa. Mengikut Nasriah di sini, beliau tak tahu kenapa mati dalam keadaan sedemikian rupa. Antara pintu dapur dengan ruang tamu. Tengah-tengah situlah mayatnya dijumpai. Dan bila dipanggil orang kampung untuk beramai-ramai lah datang ke rumah, ramai-ramai baca Yasin, ramai-ramai menguruskan jenazah, hanya 2 orang yang datang. Merupakan anak guru kepada bapa Nasriah, imam kampung tersebut. Jadi dalam rumah tu ada 4 orang. 2 anak murid pada imam, iaitu bapa kepada Nasriah, dan Nasriah sendirilah yang ada dalam rumah tersebut. Hairan, mengangkat mayat tu ke tepi, dimandikan jenazah tersebut, kemudian dibacakan, disembahyang jenazah.
Tak seorang kampung pun yang lain datang untuk membantu para pendengar misteri jam 12. Setelah dukun tersebut mayatnya dikebumikan, barulah dapat tahu sebenarnya bila dia tahu dia nak mati tu dalam keadaan nak naik nazak mungkinlah. Dia sengaja baring antara dapur dengan ruang tamu supaya segala yang dia miliki akan dilepaskan dalam rumah tersebut. Bayangkan mendengar misteri jam 12, kata Nasriah. Sekarang rumah tu tak ada orang berani Casey nak mendekati. Pada malam hari rumah tu seolah-olah ada pesta. Rumah tu seolah-olah ada pesta, nampak orang bergerak-gerak. Pernah juga, kata Nasriah, saya ternampak Casey, ada makhluk pocong yang berdiri di belakang rumah dukun tersebut. Sekarang rumah itu juga dijadikan tempat penggambaran filem-filem seram, tak tahulah. Sebab kadang-kadang Nasriah kata pernah ternampak beberapa kumpulan orang-orang filem ni akan membawa kamera dan sebagainya, merakamkan gambar di sana. Dan ada juga berita-berita kabar-kabar angin mengatakan setiap gambar yang dirakamkan di kawasan rumah tersebut tidak pernah jadi. Malah ada juga yang kemalangan jalan raya, ada juga kamera yang rosak dan sebagainya. Kalau Casey nak tahu, datanglah ke kampung ini, saya boleh tunjukkan, kata Nasriah. Casey boleh lihat rumah yang dimaksudkan. Rumah itu adalah rumah dukun yang handal di kampung saya. Tolong ketengahkan dalam rancangan misteri jam 12. Terima kasih Casey dan juga selamat tengah malam. Apa yang diceritakan awal tadi, ayah kepada Nasriah, imam dalam kampung tersebut, kadang-kadang dipandang serong sebab tak halau dukun yang tinggal sekampung tu, seolah-olah mendatangkan dosa. Dan sebenarnya bukan mudah, bukan satu kerja yang mudah. Ia juga akan memudaratkan mungkin Pak Imam ini. Dan yalah, walaupun orang tu jahat pun kita kena buat cara yang baik lah. Caranya macam mana, itu saya tak pastilah. Jadi anda rasa macam mana ni sekarang ni dalam keadaan mungkin sampai hati bila penduduk kampung menuduh bapa Nasriah ni bersubahat dengan dukun, sebab tu dia tak nak halau. Susah juga macam ni. Baik, awal tadi kisah tentang dukun yang meninggal dunia. Di sini ada respon-respon nampaknya dari Obek Mardi. Katanya, Casey, jangan salah faham. Kalau ada orang-orang yang berilmu, khususnya dukun-dukun, Tok Bomo, kalau mati antara pintu dapur dengan pintu ruang tamu, sebab situlah tempat kawasan setan lalu lalang. Bukan untuk melepaskan, malah untuk menguatkan lagi supaya badannya akan dijajah oleh si Saka. Maksudnya dia takkan mati, Sakanya akan mengawal badan. Dan bila setan iblis lalu lalang di antara pintu dapur, sebab apa? Di dapur ni khususnya selalunya menghala ke tandas. Daerah tandas itulah selalu banyak sangat jin yang akan duduk. Jadi sebab itulah kita dinasihatkan, kalau berada di kawasan khususnya tandas rumah, janganlah terlampau lama. Sebab dalam tandas tu ada juga jin-jin yang duduk. Saya bukan main-main, tapi ini adalah satu kebenaran dari apa yang saya belajar, Casey. Saya memang akur. Saya dulu pernah memilih jalan yang salah. Menjadi seorang dukun, membantu ramai orang. Tapi sekarang, mungkin saya dah terimalah cahaya untuk kembali ke jalan yang benar. Dalam tandas, Casey, sebab itulah ada juga ajaran-ajaran kita mengatakan, kalau yang nak mandi, biar berkemban. Lelaki baik wanita. Kenapa agaknya? Tanya Obek Mardi. Ini kerana dalam tandas itu mempunyai makhluk-makhluk jin yang akan mengintai kita. Memang kelakar kalau dengar, tapi itulah hakikatnya. Ada juga yang nak buang air besar, Casey, dalam tandas. Kenapa agaknya disuruh letak alas di atas kepala? Ini kerana setiap kali kita buang air besar, kalau tidak ada alas di kepala, tak kiralah kertas ke, topi ke, songkok ke, kita juga akan lepaskanlah oleh si jin tu di atas kepala kita. Memang kelakar. Tak percaya, tanyalah ustaz-ustaz yang anda kenal. Mereka akan katakan benda yang sama. Itulah pendapat pandangan saya. Jadi kalau ada dukun-dukun yang mati, yang baring di depan pintu dapur dan juga ruang tamu, bukan untuk melepaskan, kata Obek Mardi, malah ingin menjemput syaitan dan iblis memasuki badannya dan juga mengawasi badan tersebut. Mungkin dengan izin Tuhan. Ya,
dia meninggal dunia. Itulah pendapat pandangan dari Obak Mahdi. Saudara ingat, Misteri Jam 12 hanya satu hiburan. Tidak ada sesiapa yang boleh mengesahkan kebenarannya.